Balir farir fukkul Ruáingga hañder, zalem ókkole taza foran hári loi feler. Fui Malir farir fukkul Ruáingga hañder. Buijjó né? Ete uggúa mane ítara pistol tistol loi dóijje de. Pistol loi fálai de fálai faní foiror mazé. Toi ite asé pablik dhíka gorí añçiyóre, asé duri zargói de dóri félai de pablik. Tomar ek en 17, 107 mar maijjé de, mane sair zon, dui zon clear mori giyói. Ar suroinde maijjé de mane 10 20 zon asé, 20 50 zon asé tara. Toi baade mane Ítara ekkuno boi dekké sair zonore maijjé de, basa basa maijjé de mani. Ítara duan amar boi aiccí, far ari, far ala maijjé de mani, maziye mani, bologor mani golo gori mani, mani gola félaiye. To mani fara di de re, añctho zon fara diye. To fara ala maijjé de mani, akkara tara asé, nedimma asé, bicí mani sóza ar surfuan, mukkun asé. Ítara mani 20 50 zon asé. 17, 107 mare, 107 mare, ken 17, 107 mare, tone bologor bolog. Mani sair zon maijjé, sair zon mare dui zon clear mori giyé, ar dui zon basi giyé. De manúic ítara asé de 20 50 zon asé. To maziye mani manúic gala félaiye, bolo manúic mukkun neçe gom hoiye, añctho zon fara táke gom hoiye. To kintu sahara ar gom hoiye, gom hoiye, era manúic goilló, goillóre baade ítara duan mara accíl. Duan mara accíl, ítara tiya garai sair zonore mani mari félai diri, duri mani sara guli horoppa maijjé de maijjé de. Te furai di félo, furai di félo to. Ki gorí kondhot táile kondhot gorí are kol gorí are hítara furai di félo, wala ka ho. Hanki biçir fua, hankir fua, hanki. Aijjonge suke sairi dóri are baade yo. Tarare ekkore mari félaite aiccé, guli mari mari dana niyala de no dehór, gulir dana. Toi itarare ezzone faile ezzone mari félon, héndilla iya bisar. Zar mukale ze zeddúr fai eddúr mari félon. Ar usue mari félto aiyé dóri kemor mazé guli mari dóri dehór. Toi kemor hine dóri kella rakí do, mari félon na tuáñra ya. Itún ke sairi bazi ol. Manúic zai no faredde bái, manúic zai no faredde, wallah, Lambacia, ehón Lambacia bicí giya soler, Lambacia buru sul marer, ini direct oto dhila no, itara fous uddá edde direct bazi, o public fous. Ere lasa gure ere manúic zai no fare, mane, ere police olla, itara lar sule thangarai no fare, mane, itara bicí guli fire gorer in. Bicí manúic, bicí kemottu bañzar gorer, kemottu bañzar gorer, bazi ókkol dua goijjó. Bicí aiyér ar se hontú no direct geramottú aiyér de bái, geramottú gólor gede manúic. Geramot góli gede manúic beggún ke gede ya manúic beggún direct dhon dhon átiyar loi lai zar gede bái, beca beci guli marer. Mogor de no mari, bengila marer de bái, manúic tene fadde. Beçi aindóre, beçi aindóre diya foribo de, siya diya foribo de, beçi aindóre, beçi aindóre, beçi aindóre gorok, moris dubi to. Beçain gunore mari félai baade, beçi aindóre moris gólai dito sudani aindóre. Añára sudir aró 20 begunor moris gólai dito. Beçi aindóre moris gólai dito. Dóri dóri aré moris gólai dito. Bacca, duppa moris iriya. Eñça sudi ziyain, aró sure hába hába dhuá bodda goijjé de sudani ziyain. Ó eñça sudi ziyain, ó buli do, ó buli do, ó buli do. E oça hottú zai, oça hottú zai, kemp five hottú zai, aiyér, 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 oça hottú aiyér, aró su aiyér, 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 zo, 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 dóri felo. Sudanir fuaindóre dóri felo. Minno hoiye de hoddon dóri fare no zo. Assalamu alaikum. Ji, itara duizon asé public, fulic loi, APB fulic loi, kemp team mote asé, ehón asé beca beci hámla gorer, te itarare dóri félaiye de ede fulice. Itara handcuff cóf gottá, tohón public e zaire loi ni dire, itara handcuff cóf, itara mari ore aigiyé dire, fulicore mari ore ek gottá itara handcuff cóf aigiyé. Yián tuáñrar hañsé arekkán emergency hóbor loi aiccí, ehón kemorttú report ókkol faa giyé. Mozlum Rohingya koumor sairgúa fuare fara diyé de éilla fuainnoré maijjé de RSO cóntarac ókkole kemot goli no faredde fara diyé de. Toi kemor maziye manúic beggún gola felaiyé, golai añctúa fua bole fara diyé. Toi añctúa fua fara diyé de re sairgúa fuare maijjé, toi maijjé de re keliyar duwá fua mari felaiyé horuwa. Toi hondilla gorí hóraf hóraf átiyar ókkol solaiyé hor. Toi RSO cóntarac ókkol iín onora fara táiliyo beggún fúañti táikko. Onora hom hom no tákiyo, hom hom tákile onorare itara beci luksani goríbo. Toi onora Hár manúic húciyar ói zogói, itará RSO ola ókkol zibá plan loiyé, ibár mazé kemor mazé nojuwan fuain, noóile Bormáre besi felaibó, noóile uggúa dé táito nodibó, sáf gorí mari felaibó itará. Iínottú Allar Rosulor dor nái. Iínottú Allar dor ek fúça dor nái. Itará zehétu kafer loi mili faijjé, Buddhist loi mili faijjé, bedórmori loi mili faijjé, toi itarár bútore dórmo táibo né? Toi onorá báiyain ókkol muhajir kemor mazé asó de maa boinain, baf báiyain, Allaye onoráre hefazot gorouk, onorá beggún ittifak ói zogói, ek sulluk ói zogói, ek kemot golire ar kem olaye sai no tákiyo, iín kem hótoror mazé goijjé buli hoóra. Honó duniyaire, honó decóre, ó musolmanore buzái honó laf nái. Duniyair hálot sistem endilla ói giyói de, zetará duniyair mazé nezam banaiyé, kórt banaiyé, insáfor adalot banaiyé, ítara hondilla gorí jenosaid gorér, onorá dekódde né Gazzar mazé. Fura Iuropiyan edde Amerika beggún miliyóre Gazzar uore ki gorédde, 370 kilomithar murabba zagaganor mazé ho dofa maredde, ya fañs só dofa óiye. Ettiri ekkán montakar mazé. Tóile iín insáf buzá, hare hoó, no hoó, iín félai dógoi. Nizottú ki asé de, nizor zefor mazé ki asé de, nizor górot ki asé de, yían loi tío. Allah taala yían loi tíaito hoiyé de. Yían óilde tuáñr hátiyar. Yíanoré tuñí ki goró, imanor de biccác rakó. Tuáñr gulailor gurár mazé tuñí ki rakó, imanor de biccác rakó. Íba raifolottú aró bout betor. Íba AK-47 ottú aró bála. Íba berenganottú aró bout kaz dibo. Tuáñr niyotor uore, tuáñr amalor uore, tuáñr esteকাmotor uore, zalemore hótom goríbar niyotor uore. Islam boka goríballa, nizore nize sefti, nizor fuain sain, maa, baf, bái, bondú, nizottú nizore basongan foroz de yíanor uore. Ar zedukkún báiyain WhatsApp gurufot duniyair mazé asó, Ruáingga koumor bálailla rait din mehénnot gorór. Onorá itarare mukaimatot asé de maa boinaindóre, báiyaindóre, ze laine falo e laine tarare uggúa cuñça diyé óile modot goró, ítarattú raitta gúm zai no fare. Ek kap rom sá, ar kessú hána fina tarare diyóre tará raitta gúm zai no farer, diti der. Bana WhatsApp gurufór mazé gom maille noóibo, WhatsApp gurufór mazé héen goró, oón goró hoillé noóibo. Ítarare keéngoríyore uggúa ettehad tará banaiyé dibar uore tará keéngorí tái fare, cíciyanor bato tarare zettaran fare ettaran di thélo. Ar hoto óiye de. Zettaran fare taralloi zat sáçittú tete ekka ekka thélo. Taráttu raitta gúmot aibóre. Hom az hom rom faáni loiyóre ekka alu ói zai de óile hái faille tarár fetthó cánti óibo. Buijjó né? Ene bana WhatsApp guruf endilla gorí maro, ondilla gorí maro, eén goró, oón goró hoilé noóibo. Talla zetará baár mullukor mazé asó, ítara yíanor mazé tái fare de, endilla gorí gorí fare de, yían tarare tuáñra ki gorí do, sistemore cúndor gorí banai do. Bana RSO hoi hoi gail dile honó faida mon no óibo. RSO hoi gail dódde yían, íbar ín gail dede manúic no. RSO hoódde Yazid cóntaracer asé, RSO namor uore, ínor gail don mani tuñí tattú ar borbad ói zor goi de durot. Ínor gail dede manúic no. Ínore mariyóre tinnán zagar mazé.